Ntawm no kuv yog nais phoo Vaj Pov, hnub no yog vas thib 20 tsa lub 2 hlis ntuj 2003, kuv rov xa cov tsov no rau kwv tij neej tsa Hmoob thoob ntiaj teb no paub hais tias cov tsov rog Viaj Nam, Amelikas kom tsis yeej Nyab Laj, Nyab Laj kom tsis yeej Amelikas thiaj li mus ua kas tse laj ca, thiaj mus xees xam nyas yub nyees nyob Paris thiab Fab Kis teb thiab Vees Cas, Nplog teb. Yog no mas hais rau nej paub hais tias koj peb yuav txawj teb txawj chaw ntawd, Nplog liab thiab Nyab Laj liab twb tawm ib tsab neeg xwm phim hais tias cov tsov rog Viaj Nam tas mas Nyab Laj thiab Nplog yuav muab Hmoob tua kom tu noob tas hais no. Ces lam caaj ntawd ces muab peb Hmoob xees xam nyas tas ces muab peb Hmoob tua ua ntu zus tau 32 xyoo rau xyoo no. Yog no mas hnub no thiaj muaj tus Lauj Vaj Tsab Lis Thoj Yaj Muas no, yog lawv ib tug nais thaj has tseem ceeb hauv tog Nias Vas Haj Xaj, nws thiaj hais cov lus no coj tuaj ceeb rau tsoom rau peb Hmoob thoob ntiaj teb no paub hais tias Nyab Laj thiab Nplog liab yuav muab Hmoob tua kom tu noob tas, niaj hnub no lawv yeej niaj hnub tua ua ntu zus lawm. Yog no mas kom peb cov Hmoob ua zoo mloog ntawm khav thiab no zoo zoo es nyias laj mab vas nias cov Hmoob tsis txhob nej mus raws cov Hmoob pem hav zoov tua. Yog nej mus ua li ntawd ces nej yuav tua nej thiab lawv tua nej thiab ces nej yuav tu noob, nej yuav tsis muaj neej ua. Mas tus no hais ib co lus no tuaj rau nej sawv daws mas nej khuam nrog khaws cov lus no tseem ceeb heev es coj los xwb xam sawv daws tseg kiag txoj kev os Hmoob sib pab hab pab ham Hmoob ua no ces tej vij tej swv no yuav muaj txawm mam mus ces Hmoob yuav tsis muaj neej ua. Yog no mas kuv thiaj hais cov lus no tuaj rau nej sawv daws es thov kom nej rau hauv ncoo tshiab tshiab mloog tus no cov lus na, yog ib co lus tseem ceeb kawg nkaus. Nws tau hais cov lus no mas yog nws xiam xab laj pab yus cov neeg Hmoob. Nws hais cov lus no tas mas yuav muaj khuam kas ntas rau nws los nws tsis xav li cas, nws xav tias txuaj tuas nws xwb ces nws nyuam xiam xab laj es kom cov neeg Hmoob muaj neej ua. Qhov no kom sawv daws mloog zoo zoo na kwv tij neej tsa na. Es kuv lus tsuas tas li no, es vam tias sawv daws yuav muaj kev noj qab nyob zoo mus rau yav tom ntej. Ua ntej no thov hawm txog peb Hmoob, yawg hlob nais phoo Vaj Pov. Thaum ub peb nyob rau tog Nyab Laj Hab Xaj ces peb hu nej hu ua Pab Tij Kas Khuam Cab los yog peb hu koj ua Vaj Pov no xwb. Lub caij ntawd vim peb Hmoob tsis paub dab tsi, ib leeg tuaj ib tog. Yog li no hnub no kuv yuav muab daim kaj xev no kaw rau cov kwv tij phooj ywg. Kuv yuav muab xa tuaj tsam ho tsis txog koj los tsis txog nej Hmoob sawv daws. Kuv muab rau cov kwv tij nqa los kom lawv muab xa tuaj rau koj. Los yog thov hawm txog rau xov tooj cua Hmoob Los Tsuas nyob teb chaws Amelikas, yog ib lub xov tooj cua hais lus los mus qhib lub dag lub zog, qhib peb Hmoob txoj kev lub qhov muag thoob plaws lub teb chaws Nplog. Kuv muaj ib co lus tseem ceeb heev, kuv yuav muab hais ua peb plaub nqe los yog peb plaub tom ntawd tuaj rau koj ua hlob, los yog ib tsoom Hmoob sawv daws, cov tub txawg tub ntse, tsoom laus hluas sawv daws, cov ua niam ua txiv. Kuv hais rau nej sawv daws kom peb cov Hmoob sawv daws tau hnov kuv cov lus no kom muab qhib. Qhov twg ho tsis yog phib phaj li cas, kom kuv ua tus lav kuv kheej, tsis pub raug rau nej leej twg. Ho yog qhov twg ho yog, peb sawv daws ho khaws siv mus, ho kawm siv mus rau yav tom ntej. Vim peb los yeej teb chaws xyoo 75 los txog niaj hnub nim no muab xam los kuj yog tias puv khov phoj rau 31 xyoos. Peb Hmoob tsis tau dab tsi tag nrho li ntag, tes taw lus rug tsis tshua ib yam dab tsi li lawm. Tej pob txha, tej daim zoo luag muab noj tag du lug. Peb tsuas hnov tus ntxhiab tsw me me tuaj, xyov yog mov nplej ntsha los, los xyov yog tsw lwj los, los xyov yog tsw kas tsw tus dab tsi. Kuv thiaj li tsis pom qab yuav muab lub zog vam khom rau qhov twg. Yog li no kuv thiaj li muab daim kas xev no hais tuaj rau nej xov tooj cua Hmoob. Thov kom nej muab tso rau peb Hmoob ntiaj teb sawv daws mloog. Qhov twg tsis yog kuv ua tus lav kheej, qhov twg ho yog lawm kom sawv daws ho khaws kawm mus. Kuv lub npe tiag tiag kuv qhia rau nej sawv daws, nej txhob xav li cas. Kuv yog Lauj Vaj Tsab Lis Thoj Yaj Muas. Kuv niam thiab kuv txiv yug kuv nyob rau puag tom ze ntug Looj Hej, Suam lawv hais tias ze ze rau Naj Cab. Ces nyob li tom qab no tej laus ho piav piav los mus, ces nyob li yawg Nais Phoo Vaj Pov nws txiv los rau yawm txiv Fais Ntaj lawv, los mus rau peb sawv daws puav leej yog neej yog tsav, tej laus ib txwm nyob noj ua ke. Tom qab tsov rog Fab Kis yuav xaus ntawd peb Hmoob mam li tawg ua ob peb ceg xwb. Nim no tej laus neeg tseem nyob tseem sib ntsib sib pom, ntau tus Hmoob los Meskas teb no los xyuas peb rau sab Looj Hej, tseem yog yawm yij yawm dab, dab laug, yog tub yog ntxhais, yog ntxhais yog vauv, puav leej yog ib tsev neeg tag nrho. Zaum no lauj kwv tij Hmoob, zaum no thiaj mam paub pom hais tias yog li cas peb Hmoob zoo pes tsawg, phem los lawm pes tsawg, tus txiaj ntsim peb tau li cas, peb ho tsis tau li cas. Kuv yuav muab hais tuaj rau nej sawv daws, txawm kuv ho hais raug leej twg los ua kev kawm, tsis txhob tu siab, kuv yuav hais qhov tseeb kom sawv daws paub thoob kom peb Hmoob hnub no hloov siab hloov ntsws, hloov ua neeg zoo, sib hlub los yav tom ntej. Kuv niam thiab kuv txiv yug kuv nyob rau puag thaum xyoo 1952. Kuv los ua, kuv mus tau mus kawm rau, ua ntej ntawd ces peb khiav rau sab Nyab Laj teb lawm, ces kuv tau mus kawm rau lub kheem Nyij An. Nyij An tag kuv mus kawm ze ntu Hà Nội, ces tau mus kawm tas hoo hias mab thab nyoo Viaj Nam. Dhau qhov ntawd ces tau los kawm nai thab ham. Kuv tau nkag rau koom Paj Cai ua tsov rog 1966 67 tsam thawj tus tsov rog hnyav hnyav nyob teb chaws Nplog. Peb tau ua tub rog rau peb pawg Hmoob hais tias Cau Fa Paj Cai, yog ib pawg hais tias sawv tawm tsam kev qhuab yuam caij tsuj ntawm neeg txawv teb chaws hauv peb lub teb chaws Los Tsuas. Yog li, phav khos nis ib lus cim no thiaj lav lub hais tias phav Cau Fa Paj Cai yog ib kam las phij xej uas muaj nab cai lav xaj tawm tsam kev qhuab yuam caij tsuj ntawm neeg txawv teb chaws, thiaj muab peb Hmoob rub los ua ib koom thav Paj Cai nrog xab phauj yog Hmoob. Muaj yog Thoj Tub lawv cov no yog cov no coj ua nyob rau hauv. Ces kuv yuav piav rau nej hais tias tau kuv los mus ua tub rog rau hauv lub sij hawm ntawd, luag ntxias peb nce nthab luaj tawm ntaiv, peb mam sib zog tas zog. Kuv kuj tau tuaj mus ua rog rau Pham Thiv, Mees Xuam, Phu Kuj, nim no hauv Laj Huab Laj Xeem, los mus rau ntau npluav ze tuaj rau sab Looj Ceeb Xam Thoos ntawd. Kuv yuav muab tej keeb kwm tej yam no piav kom tag rau peb Hmoob sawv daws sib cog mloog mus. Sij hawm peb mus rau Xam Nwam, tau mus kawm nyob rau tom Vias Xais, yog lub hais tias Xes Nas Thib Kas. Tam sim no hais rau nej sawv daws, kuv vaj tse nyob Doos Daj, kuv muaj chaw nyob tub pom no tib si. Yog leej twg, kuv mam li sau rau hauv no, kuv tsis xav muab hais tawm, kuv mam li sau rau daim kav xev no tuaj txog nej tus twg qhab qhoob li cas, pom li cas, sau ntawv los rau kuv tau na. Tam sim no kuv nyob Doos Daj, Phoo Xab Vam, teb chaws Los Tsuas. Kuv twb tawm kam los tau muaj peb plaub lub xyoo no lawm, laus lawm thiab. Tab sis yog muab hais ces yeej tseem tab tom yog lub caij lub nyoog ua, tab sis nyuaj nyuaj lus, ces kuv kuj tawm los tau ib ntus no lawm. Kuv yuav muab ib daim ntawv yog hauv moos Phu Khuj los yog kheem Xioo Khuam no, lawv npaj mus tua peb cov neeg nyob hav zoov hav tsuag, xa nrog daim kav xev no seb lawv nqa tuaj puas txog nej, txog thov muab nyeem rau kwv tij neej tsa sawv daws mloog, yog ntawv Nplog. Nyob zoo ib tsoom kwv tsoom tij, yawm yij yawm dab, peb tsev neeg Hmoob cov hmov thiab tshua. Thaum ub tsov rog loj nyob teb chaws Nplog, tog twg xav kom yeej. Peb kuj sib zog ntsos tuaj ib tog nej tuaj ib tog. Nim no lub teb chaws zoo los yog yawm yij yawm dab, yog yus tsev neeg xwb, tus tuag kuj tuag lawm, sawv daws txhob muab xav ua txoj kev tu siab. Cov nyob tshuav tsawg leej yuav tau tig xub ntiag los rov qab los sib hlub. Thaum ub kuv tau mus cia laj cas nyob rau Pham Thiv, kuv mus muaj ib tug nais koom phas loj nyob tom tog Hlob Vaj Pov tuaj, peb sib tham rau Pham Thiv cia laj cas. Tus ntawd kuv nco lub npe mas zoo ua tias zim yog hu ua tias Lis Txos xwb no, yog ib tug nais loj tuaj, peb kuj tau mus sib ntsib sib tham. Thaum ntawd ua cas yog ib co Hmoob xwb tsis ua ke, peb qhuas peb zaj zoo, nws qhuas nws zaj zoo, sawv daws thiaj tsis kam los ua ke tau. Tom qab no sib ntaus sib tua ua ntu zus los txog xyoo 75 lub teb chaws swb, nej tuaj tau nej tuaj tag lawm. Tshuav peb cov nyob peb kuj zoo siab hais tias yuav yeej lub teb lub chaw. Thaum ntawd kuv tuaj mus rau Looj Ceeb, yog muaj yawg Phas Ej Nom Tub Lauj, muaj yawg Nais Phoo Paj Xawj, muaj ntau koom phas Nplog thiab peb sawv daws tuaj. Tiam sis peb kuj tsis paub nej noj nyob li cas ces kuj muaj xws li cov Hmoob Lis, yog cov uas qhov ntsej qhov muag pes hum pes tas rau peb. Yog li no, thaum nej cov neeg khiav los mus rau sab Him Hawj ntawd peb tuaj sab nram Xa Las Phu Khun tuaj thiab ces muaj ob tug Hmoob ces nyob rau koom thab Pis Kas lawv kuj tau hais tias yog tseem tsis tau cov Hmoob no ces seb lawv ua cas no ces ob tug Hmoob ntawd tau nyob saum tsheb tua peb cov Hmoob tuag hauv tus choj Him Hawj los ntau tus. Ob tug Hmoob ntawd mas hais ncaj xyov nim no ciaj los tuag lawm. Ib tug yog Lis Tev, ib tug yog Lis Tub. Lis Tub thiab Lis Tev nkawd yog ob tug nyob kiag ntawd tua peb cov Hmoob. Ces peb sawv daws yeej xav hais tias, o, ua cas yuav ntse ho tsis ntse kom txaus, yuav ruam ho tsis ruam kom txaus. Khiav tau kuj khiav mus, nyob ho ua li no yuav zoo li cas tsis ntev ntawd ces thaum hais tias rooj plaub ntawd ces muab pov rau nkawd ob tug Lis Tub thiab Lis Tev nkawd ev ces Lis Tev ces kab hais tias xyov nim no ploj rau qhov twg lawm. Ho tus Lis Tub no mas tus neeg qig taub pais txig dawb tsawv nim no mas xyov tuaj rau twg lawm thiab. Cov no no yog cov tua peb cov Hmoob tuag nram Him Hawj. Tej yam no sawv daws yuav tau kawm, txhob ua li no ntxiv lawm. Ces lam caj tuaj yuav tau Looj Ceeb ntawd, peb tuaj nyob rau Looj Ceeb ntawd ces tshuav Ntsuab Vaj Lis los peb tug nyob rau hauv. Ces peb yeej paub hais tias Nplog yuav ntes li lauj no ces tab tom lawv muaj koom pab xum los nyob Vias Cas ces peb thiaj li hais rau hais tias ua ntawd rau koj, mus lawm Vias Cas es leej twg ntsib koj no ces tias mus pas xum no ces kev to twg koj tsib mus na, koj nyob yuav tsis tau. Ces yawg Ntsuab Vaj Lis thiaj khiav thiaj dim tuaj nim no xyov nyaj tseem nyob, nyob no nyaj tseem nco peb tej lus no thiab. Peb tuaj yeej Looj Ceeb, tuaj xyuas Hlob Vaj Pov tej chaw nyob chaw pw, tej tham thab, txhua yam, yog ib lub zog loj thiab ruaj khov ntawm peb Hmoob kawg nkaus. Nim no mas xav txog kwv tij Hmoob, ua cas peb Hmoob yuav ruam ua luaj, ua tug twg yuav ua tuaj nruab txha ua luaj. Nim no luag muab peb nqaij kaw tag, zog noj tag, peb yeej tsis tshuav ib yam dab tsi nyob ntawm txhais tes lawm. Ua cas thov peb tsis koom kiag loj nrog Hlob Vaj Pov es ua ib qw es sawv daws ua ib pab ib pawg, ces sawv daws kuj ciaj neeg lawm. Mas tuaj pom Hlob Vaj Pov tej tswv yim tej kev tiv thaiv teb chaws, yog ib lub zog loj kawg nkaus ntawm peb haiv neeg Hmoob. Thaum ntawd peb tuaj txo tau peb cav zoo zoo siab, pom peb tuaj txog rau Mees Cab pom Hmoob khiav tsis tws, hais ncaj rau nej los mas, saud muaj ntuj hauv muaj av los mas, pom nej muaj lub vij thaj nyuj los peb yeej ntshaw, pom nej coj ib lub moo los yeej ntshaw, pom nej muaj tus poj niam zoo nkauj los yeej ntshaw peb cov Hmoob. Ces peb koom pab cai tuaj ces tuaj lauj ces cov Hmoob tom kev tua tuag ib pawg qhov ub tuag ib pawg qhov no ces ua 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 thaum kawg ces txawm tias cov caub fab swb ces caub fab phu npiab no txawm tias tag ces lawv muab peb koom pab cai puav tam neej tawm tag tib si. Tus tau kuj tau yam puav, tus tsis tau los nyob tes taw lug rug. Txog niaj hnub no sawv daws yeej tseem tuag tsis tau tas. Sawv daws tseem nyob peg lug sab Phoo Xab Vam tej no. Mas yog li kuv thiaj li yuav muab tej no hais tuaj rau peb Hmoob sawv daws kawm thiab khaws. Lam caj tsog caub fab sawv, peb los peb tsis paub dab tsi, peb niaj hnub tuaj tua peb cov Hmoob, mab sua luag tsis tua luag kom yus tuaj tua. Hmoob rov tua Hmoob, tij tua kwv, kwv tua tij, tua ua ntu zus los thaum kawg caub fab tag, sawv daws ntog ces ntog tag, yeej ces yeej tag, ib tug tuag ces sawv daws tuag tag nrho tib si, ua tsis tau dab tsi li. Mas tej tswv yim no, nim no kuv laus nyob teb chaws Nplog kuv xav txhij xav txhua lawm, yuam kev ntau heev lawm na, kom peb cov Hmoob txhob ua li no ib zaug ntxiv lawm. Sim neej no hu ua tus Nplog mas kom peb tsev Hmoob mas yuav tsum ceev faj kawg kiag li. Nplog nyob tom tog Lab Thab Npas, muaj Hlob Vaj Pov twb yog ib tug ruaj thiab khov tov kawg nkaus, coom kuaj hais tias tau ua ib tug tuam thawj tiv thaiv teb chaws, twb hais tsis tau dab tsi. Peb cov nyob rau tom tog Niam Los Hav Xaj no, Muaj yawm txiv Fais Ntaj, yawm txiv Nyiaj Vwm, muaj yawg Ntxoov Yias, muaj yawg Lauj Foom, lawv coob tus cov khov, lawv hais tsis tau dab tsi, niaj hnub lawv tuag tas yeej tsis muaj twg hais tau Nplog li lawm. Nplog tab meeg noj tab meeg haus li, leej twg hais ntau ces hlais kiag xwb, yeej ua tsis tau dab tsi kiag li lawm ntag. Kwv tij Hmoob sawv daws, mas chim siab heev na, mas hnub no kuv yuav kaw daim kab xev no tuaj rau nej sawv daws kwv tij Hmoob neej tsa hais tias, yog ua li cas kom peb yam zoo peb khaws coj mus, yam phem kawm tseg tsis txhob ua ntxiv lawm. Peb tuaj yeej Looj Ceeb, peb zoo siab hais tias hnub no yuav txeeb tau xav tus no tej khoom vaj khoom tsev, yuav muaj yuav tau tej tsheb tej no tib si. Thaum kawg tsis tau dab tsi, nim no nroog Looj Ceeb tsis tshuav dab tsi nyob rau hauv lawm. Ces thaum yeej lauj, ces pem Xiav Khuam lawv yuav tuaj rhuav tej xeem kab xis lauj, tej vaj tej tsev hauv Looj Ceeb lauj, tom Mees Cab los yuav tuaj rhuav lauj, sib txeeb tuaj txeeb tej khoom hlob Vaj Pov muaj hauv, sawv daws sib txeeb noj sib txeeb haus, yam zoo siv kuj siv, yam zoo tsis zoo siv zoo nchuav ua twj ua tais ua tais ua diav kuj nqa mus. Thaum kawg muab noj tag haus tag tsis tshuav yam dab tsi. Kwv tij Hmoob sawv daws, hais rau nej sawv daws, thaum tus tsov rog Caub Faj hais rau nej, nim no muab xav na, cov coj noj coj ua hlob Vaj Pov cov qub tub rog, cov nais thab ham uas tseem nyob hav zoov hav tsuag es nkaum rau Phu Piab tej no, yog ib co neeg zoo kawg kiag, ib co neeg ruaj neeg khov kawg kiag. Peb tsis paub, peb xav hais tias peb yuav tua kom lawv tuag kom tag ces peb yuav tau nom tau tswv, yuav tau ua vaj ua hwv, yuav tau kav lub teb lub chaw. Lawv twb tuag tsis tau tag, peb twb tuag lawm las yuav ua cas ua tau neeg nyob. Nim no mas yuam kev deb kawg kiag kwv tij neej tsa sawv daws. Cov neeg nyob rau hav zoov hav tsuag niaj hnub nim no los yog cov nyob rau Phu Npiab yog ib co neeg tseem ceeb ntawm peb haiv neeg Hmoob kawg nkaus uas tsis cog peb tau hlub thiab pov puag kawg nkaus. Cov no yog vim yog muaj hlob Vaj Pov cob qhia, lawv thiaj hlub tshua peb haiv neeg Hmoob noj nplooj hmab nplooj ntoo, noj nroj noj tsuag los lawv thiaj li nyiaj ntxeem txog niaj hnub nim no. Mas hais rau kwv tij neej tsa sawv daws kom paub txhij txhua. Hnub no kuv muab kaw tuaj rau nej sawv daws mloog kom txhij kom txhua. Tom qab no peb ho tua tua cov Caub Fab ho swb tag, tshuav tus puav cov tseem ceeb tseem nkaus hav zoov hav tsuag tseem nyob txog niaj hnub nim no. Hais rau peb cov Hmoob na, tam sim no lub 12 hlis no lawv rov qab muab peb koom pab cai tsa los kom peb pawg tuaj coj, muaj yawg Ntxoov Yias tus tub ua tus cob kheem nyob hauv kheem Xias Khuam no. Nplog hais tias kom peb cov Hmoob cheb ntxuav kom tag cov neeg hav zoov hav tsuag no, ces kheem Xias Khuam no muab ua ib kheem phij xej ib yam li kheb phij xej xo xoom pum rau peb Hmoob nyob. Ces sawv daws tsis paub lauj, ces nqus ceg dev lauj, ces mus caum lawv cov nyob rau Phu Nas Nuas, mus caum lawv cov nyob rau Nab Taub Xam Xees los mus rau nyob rau uas nim no Phu Pham Xais tej no. Mus tua ces peb cov Hmoob tuag, tus raug nraub qaum tuaj kuj muaj, tus raug xub ntiag kuj muaj, tuag ua ntu zus. Kuv xav hais tias Hmoob tua Hmoob yuav tsis muaj tus txiaj ntsig dab tsi. Hais rov qab los rau teb chaws Nplog txhua leej txhua tus kom hnov kom txhij kom txhua. Kuv xav hais tias tsis tshuav leej twg na, hlob Vaj Pov, koj yuav tau hais lus los rau peb cov Hmoob kom sawv daws tseg txoj kev mus caum kauv caum mos lwj, mus ua luag tub tej tub taws, yuav zoo peb zoo, yuav ciaj nom peb ciaj lawm. Yuav hais tau Nplog hlub Hmoob, yawm txiv Faiv Ntaj, yawm txiv Nyiaj Vwm lawv cov no yeej hais tau lawm. Lawv yeej hais tsis tau, nim no Nplog tab meeg tsuj peb ntag. Tus tus tsis hais ces zoo, hais ntau ces tuag xwb. Nej twb paub, kuv tij laug Npus Nyoos no nyob rau khej Loob Xas no yog ib tug Nab Vib Laj Xum, yog Tshuv Nplooj tus tub no. Luag cia li muab qa xaws kom hais tsis tau lus, thaum kawg tuag, yeej ua tsis tau yam dab tsi li. Peb Hmoob yuav txom nyem lawm, hais rau nej sawv daws, yog sawv daws tsis thooj siab koom ntsws, tsis ua ib pab ib pawg. Tsis tas li ntawd, xyoo 1980 ntawd kuv ho tuaj ua kam rau Mees Cab. Nyob li thaum 76 ntawd peb ho tuaj mus sib cia laj cas. Kuv tuaj txog rau sab Mees Aum no peb tuaj sib tham rau pem Phu Thav. Muaj yawg phooj ywg Tooj Kub Thoj, yog tus huam nab kam mab kas ces cia laj cas coj peb tuaj ces peb tuaj sib tham rau Phu Thav mas peb tub Tswv Yim mas peb yeej npaj hais tias yuav tuaj nrhiav cov Hmoob coj noj coj ua, Mees Cab, Mees Aum, Suam no coj tuaj ntsib peb, tus tsis ntes ntes, tus tsis tua tua, tus tsis kaw coj mus kaw. Ces peb tuaj mus sib tham rau pem roob Phu Thav. Ces kuv nco mas muaj ib tug hu ua Tooj Choj no ntxim yog Hmoob Lauj, Tooj Kub thiab nkawd zoo nkaus tias kwv tij kwv npawg. Ces peb los mus sib hais ces peb lub tswv yim mas peb yuav ntxias lawv coj mus kaw, yog peb txhom tau lawv ces yuav tau nom tau tswv no. Ces hais txog tog xwb ces tus Tooj Choj no mas nws yog neeg ntse nws paub, sawv tsees tawv tes nkig rau Tooj Kub ntag, nej yuav tua peb xwb no nej cov niag neeg no, cas peb yuav tsis paub nej lub qe. Tawv tes nkig ces lawv rho phom tam sim ntawd ces peb ces nyias dhia nyias niaj hnub nim no. Tus Tooj Choj no mas xyov tuaj rau qhov twg los, tus Tooj Choj Lauj nyob Mees Aum no, tiam sis tus Tooj Kub Thoj mas tam sim no ua tsis tau dab tsi li lawm. Mas kom sawv daws tseg tej hauj lwm uas Hmoob rov qab ua rau Hmoob no, tsis txhob ua ib zaug ntxiv lawm. Nim no tus Tooj Kub no yeej tsis tau dab tsi nkaus yuav xwb, tos tias hnub twg seb tuag xwb ntag. Hais rau nej sawv daws kwv tij Hmoob neej tsa nyob thoob plaws lub ntiaj teb no los yog nej cov coj noj coj ua nyob Amelikas teb chaws, ces kuv hais rau nej, ces ua lauj, tom qab no ces nim no sawv daws ho 1985 kuv los mus nyob rau, 80 rau 85 ces kuv tuaj thab ham rau hauv Mees Cab. Ces kuv tuaj mus ua thab ham nyob rau hauv Mees Cab hauv ces kuv hais rau nej, thaum ntawd ces lawv muaj yawg Xaiv Tsu Npum Nas no los mus ua coob meem nyob rau Mees Cab ces kuv tuaj mus nrog lawv ua thab ham meem nyob rau hauv Mees Cab hauv. Ces nej seb, peb cov Hmoob xav tua leej twg ces tua, xav txhom leej twg ces txhom xwb. Ces nej seb ne, muaj ib tug hu ua Txhiaj Tub Hawj no, ob txiv tub nyob rau sab tim Khaub Xib, nqa ob lub xauv tuag coj tuaj mus muag rau Mees Cab. Tuaj txog tom Dej Liab ces yawg Xaiv Tsu lawv cia li tso Nyab Laj hauv Mees Cab pais tos kev ces muab ob txiv tub tua tuag tag tod tib si. Ces hais los peb mus xyuas ces Nyab Laj muab tua tuag ces mam nug no ces Nyab Laj hais tias yog muab kua txob nphoo Nyab Laj qhov muag no ces yawg Xaiv Tsu lawv yeej tsis hais ib lo dab tsi li, tuag dawb tuag do. Dhau ntawd tsis ntev los muaj ib tug Hmoob Xyooj ib tug Hmoob Vwj, tus Hmoob Xyooj ntawd mas hu ua Vam Tooj Xyooj nyob sab Qhas Xes, ho tuaj Mees Cab no ces cov Nyab Laj zov kev pem dawm Xam Mas Txhos uas Mees Oos Mees Cab lub Xam Mas Txhos ntawd ces ob tug tuaj txog pem ces Nyab Laj muab ob tug ntes khi ntawm ntoo ces muab le ris le tsho liab qab ces xuas pob zeb ntaus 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 ob tug tuag, txha ntsoog tag ces muab faus, ces ib pab Hmoob los Mees Cab los phoom. Ces pab Hmoob mam rov qab los mus hais rau Mees Cab hais rau sawv daws ces peb cov thab ham mam mus. Ces peb coj tau yawg Coob Meem Txhiaj Npis Lauj yawg Qhab Naj mus. Peb mus txog ces ob tug Hmoob tuag lwj tag muab tsoo tsoo tauj tawg tag ces yeej hais tsis tau dab tsi li na. Tuag dawb tuag do, tus Vam Tooj Xyooj no thiab nws tus dab laug Hmoob Vwj kuv tsis nco qab lub npe. Tej yam no mas lim hiam tiag tiag peb sawv daws ua nom ua tswv. Ces tsis ntev ntawd ces Xaiv Tsu Yaj Npum Nas no nws poj niam ho tuag. Hmoob tsis muaj ces nws tus poj niam tuag ces muaj ib lub ntxa ntawd mas yeej yog ib tug Hmoob Vaj. Kuv nco mas lawv yeej sau tias Phas Tris, Phas Tris no ntag. Tuag rau ntawd ces lub ntxa li kauj xi mas zoo nyob tim qab Tshav Nyooj Mees Cab ntawd. Ces yawg Xaiv Tsu yuav kom peb cov thab ham cia li khawb tso muab nws poj niam tso tshooj kiag lub ntxa ntawd. Tshooj kiag lub ntxa ntawd no ces ob peb tug thab ham thiab yawg uas Nyiaj Tub Yaj hauv nab tas npluaj nyob hauv Mees Cab hais tias, txhob ua no pob, ua no tsis zoo. Yawg Xaiv Tsu hais tias, peb yeej lawv ces txawm yog poj niam yog txiv neej los caij li las, yeej tsis tub qau leej twg li as. No ces muaj ib yawg txawm hais rau tias ua no, tshuav yawg uas Xab Haim Zam Choj Vaj nyob tid, zoo thiaj phem los yog ib lub xeem, yawg Coob Meem Cov Yaj. Yawg Coob Meem Cov Yaj hais li ntawd hais tias yawg Xaiv txhob ua rau huv tij, Neej tsa kwv tij neej tsa Hmoob neej tsa lawm, Laj Kam yog Laj Kam lawm. Yog li no koj cia muab koj tus poj niam faus tshooj tus kwv tij Hmoob Vaj no mas zoo thiab phem los tshuav Zam Choj Vaj, yog kwv yog tij lawm yuav tau sab laj rau luag seb ua cas no ces thiaj tso kuv thiab ib tug wb mus raws Zam Choj tim qab tsuas nyob lub nyuag tsev lawj nyob tid ces wb thiaj mus raws tau Zam Choj tuaj txog, Zam Choj tuaj saib tag nrho ces Zam Choj tias tso tsis tau na, lawv nyob deb los kuv nyob ze, tso tsis tau. Tso qhov no ces kab hais tias hais tsis haum ntawd yawg ntxawm os, no ces yawg Npu Nyoos yawg Npu Nas cia li txaj muag ces thiaj tsis muab tus poj niam faus caij tus kwv tij Hmoob Vaj tus phav ris ntawd. Sawv daws ua kam lim hiam npaum li no, peb cov Hmoob mas tsis tsim nyog sib hlub na. Hais rau nej sawv daws, sawv daws txoj kev lim hiam, kev ntawv ntuj. Mas yog li kuv muab tej no piav ua qhab ua tos kom tag tuaj rau nej mloog, kom nej paub hais tias peb Hmoob cov ua nom nyob Laj phem npaum li cas. Tsim nyog peb yuav tsum tau hloov siab hloov ntsws lawm. Tom qab no xyoo 84 85 ntawd yawg Xaiv Tsu mus rhuav yawg Hlob Vaj Pov lub niag tsev Xab Moos Xoom lawv ua yawg lub tsev, rhuav tau los tus tej niag pawg, muab xav xav los kuj txaj muag kawg kiag kwv tij neej tsa. Tsis tsim nyog hais tias yog ib tug nom ib tug tswv. Mus rhuav yawg lub niag Xab Moos Xoom no rhuav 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 los ces pem Xias Khuam lawv tsis zoo siab ces mus sib txeeb ces tseem sib tua thiab. Ces rhuav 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 los ua lub tsev tsis tiav. Ces nej saib na, peb txoj kev lim hiam. Tom qab no cov neeg nyob pem Phu Npiab ib txhia los mus nkaum rau pem lub roob Phas Xias Thoom ntawm Mees Cab rau pem ib tag kis ces txog. Ces cov kwv tij neej tsa Hmoob los tau xaiv qhia peb nram no ces sawv daws twb hais tias kav liam. Ces muaj ib tug yawg Xaiv Tsu Yaj yawg Npu Nas tias tsis tau, yuav tsum tua pov tseg xwb no ces nej saib os, peb cov mus ntawd muaj tsawg leej kuv hais rau nej. Muaj yawg Riam Yaj dig sab qhov muag, tus ntawd mas yog thaj xav tus peb thaj Lav Doos los mus ua thaj nyob Mees Cab. Ces muaj yawg Xais Hmoob Vaj, ces muaj yawg Npis Lauj, peb coj tau li 30 tus thaj ham nrog peb mus. Ces peb mus puav tua tom pob tsuas Pham Xeem Thoos tod ces mus tua ces peb mus txog ces muaj ob tug pw hauv tsev ces yawg Riam thiab yawg Xais, nkawd Xais mas ib tug nais kaus laib thaj ham yog Hmoob Vaj. Ces yawg Xais no mas thaum ub peb sib tua nyob rau tom thoob Him mas Thais Npoo yeej hlais lub hauv pliaj ib qho thiab tab sis tsis tau tig lub hlwb. Ces mus txog ntawd ces hais tias ob tug nais loj pw hauv tsev hauv no ces peb mus tab tom yuav luag kaj ntug. Ces yawg Xais thiab yawg Riam nkawd nkag plaws txog ntua hauv tsev ces tus huam nab caub fab no mas nws uas muab ib rab riam loj loj rau nws hauv ncoo, nws tsis nqa phom los tsev, pw hauv lawv lub tsev teb. Ces mus txog ntua ces yawg Xais nkag plaws txog ntua hauv ces yawg Riam tseem nyob ntawm qhov rooj. Ces yawg Xais muab rab phom yub no rau ces tus huam nab caub fab nws sawv tsees los zaum ntua ntawm rooj txag ces yawg Xais muab rab phom twb kiag rau nws hauv siab ces Xais twb nyem phom tam sim ntawd. Ces tus huam nab caub fab no twb tiag Xais hauv pliaj tam sim ntawd thiab ces thooj txhij, ces rab riam tig nkaus hlwb saum Xais lub taub hau, ces tib phom, Xais tib phom tag ntawd thiab ces tus huam nab caub fab tuag, ces poob rau hauv. Ces tus riam no mas los muab tus ntawd tua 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 ntsoog tag li lawm tus riam no. Sawv daws chim tsis tau li. Tus riam Yaj no mas di sab qhov muag ces cov kwv tij Hmoob Yaj los sab Mws Mauj los, nim no tsis ciaj neeg dab tsi los dev los twb tsis hu thiab. Ces yawg Xais raug taub hau rab riam raug ti nkaus hlwb ces hlwb kua hlwb pib ntws pib pais ces muab peb tug caub fab nais loj ntawd tua tuag tag rau pem Pham Xeem Thoos. Ces peb muab yawg Xais kwv los, kwv los txog ces peb coj los hoo maum tus ntawd mas koom phoo peb peb tsib huam nab koom phoo loj Nyab Laj tseem nyob Moos Cab ces peb coj los rau lawv pab kho ces tom qab no yawg Xais kuj ciaj thiab. Sawv daws tej kev lim hiam ces dhau qhov ntawd los ces ib tug Hmoob Vwj hu ua Vaj Huas Vwj los yog Huas Vwj no, ho tau khiav sab tim Pham Tes Pham Xub tid. Tus no mas ib tug nais maum Nyab Laj thaum ub ua hauj lwm rau hauv koom Paj Cais, nais maum thab ham, los mus nyob rau sab Moos Cab los raws cov kwv tij xwb kuj muaj li yawg Toj Xeem Xeem Dab Vwj los cov no yog cov nyob rau hauv pem uas nim no Khib Xaab pem. Ces los mus nyob hauv ces nws txawm mus ua teb rau pem qab tsuas tshauv, teb yeeb rau pem ces lawv lais ngas yawg Nyiaj Tub Yaj uas nab tas npuaj loj, yawg no mas nws loj teem tig taub qig taub, coj tau ib co thab ham mus puav ces yawg uas Vaaj Huas Vwj no nws ntshai tias tsam yav coj fab, ces nws khiav ces lawv muab nws txais tua tuag hauv daim teb yeeb. Ces thaum tua tuag mas saib no ua cas tsis yog coj fab, yog ib tug neeg kam pas ti vaj 30 xyoo. Ces thaum no lauj coj los txog ces cas Hmoob Vwj chim lauj. Ces yuav muab yawg Caiv Yaj thiab yawg Txhiaj Npis thiab yawg Xaiv Tsus lawv tsuav xwb no ces peb yawg thab ham tsis pom qab ua cas ces lawv kom peb pais zov ces peb thiaj pais zov ces ua ua ces yawg Coob Mees Caiv Yaj thiaj li hais yawg Xaiv Tsus muab tau ob tug nyuj coj mus tha rau ces thwm tias tag li ntawd. Ces nej saib, tom qab tsis ntev no xyoo 88 yuav tuaj 89 ces yawg Xaiv Ntaj Vwj tuaj mus yuav nyuj yuav twm pem xeev los txog rau tim nim no ntu Looj Ceeb los pw tid ces yawg Xaiv Tsus xa kiag ib co thab ham tom Npee Cab no mus muab tau xeem Xaiv Ntaj Vwj ntawd tua kiag tuag kiag lawm thiab. Seb sawv daws tej kev tswv yim. Peb cov ua nom ua tswv no mas sawv daws yeej lim hiam. Mas yog li kuv piav tuaj rau nej txhua leej txhua tus, ces nej seb xyoo 2002 ntawd, yawg Xaiv Tsus, yawg Npus Nas thiab yawg A Cas Ntxooj Vam nyob Mees Cab thiab yawg Neeb Yaj lawv cov kwv tij ho yuav tuaj mus Amelikas. Ces kuv tuaj mus loo phwb ntham ces nqis txog Vees Cas ces pom yawg Xaiv Tsus thauj tau muaj 60 lub cov hleb ntoo uas hleb thwj suab. Ces kuv tias, Xab hais Npus Nas, koj thauj tej ko nto mus ko mus dab tsi? Kuv yuav thauj cov nyuag no rov qab coj mus los kuv cov nyuag phooj ywg, cov nyuag yeeb ncuab nyob tim Amelikas na. Ces nws muab thauj tuaj rau Amelikas teb tas, ces nws hais tias coj tuaj los nws cov nyuag uas, nim no uas pab tib kas khuam cab nyob Amelikas no ces nws coj tuaj muag tag tau nyiaj ntau heev. Peb cov Hmoob mas tsis paub dab tsi li mas sawv daws sib tw yuav nws cov hleb ntawd mas tib co hleb ntoo thwj suab no mas nws thauj tau muaj 60 70 hwm hleb tuaj txog teb chaws Amelikas tias nej muab yuav tas du lug tau nyiaj ntau. Tam sim no los txog Vees Cas los ua tau vaj tau tsev zoo, yawg Npus Nas. Kuv tus saib los lub tsev zoo heev lauj no ces ntxub ces nws mus tom liaj ces lawv cia li tso thab ham mus muab lov caj dab tuag lawm thiab. Hais rau kwv tij neej tsa, kuv hais rau nej sawv daws, peb cov Hmoob nyob Amelikas teb na, kuv hais rau nej kom nej khaws cia na, kuv ntsia na, peb cov Hmoob peb ua tsis yog tag lawm. Nyob li xyoo 2007, 2006, 2007 no na, kuv ntsia peb cov Hmoob los Nplog teb, nyob Xias Khuam, nyob teb chaws Xias Khuam no, kwv yees li thaj tsam li uas 6 rau 7 phav tus yog Hmoob nyob Amelikas. Peb yuav yuam kev tag. Nej tuaj nyob Amelikas ze 30 xyoo lawm kwv tij neej tsa Hmoob, nej xav li cas? Yuav zoo, nej yeej meem ua kom zoo na. Qhov zoo, txoj cai zoo, tsim kom tau rau teb chaws siv. Qhov zam tau, zam rau teb chaws siv, qhov zam tsis tau, ua rau teb chaws kom nyoo yus. Nej txoj hmoo zoo, yog laj vaj pov tseem nyob tseem nrog nej ua nej niam nej txiv tseem nyob. Nej pab Amelikas 15 xyoos, nej tuaj mus noj tau 30 xyoos. Peb pab niam los hav xaj tau 30 xyoos, peb noj twb tsis muaj ib xyoos twb tag lawm. Kom nej xav na, kwv tij neej tsa sawv daws. Nej nyob Amelikas kuv ntsia nej sawv daws los teb chaws Nplog, thaum chiv thawj Nplog kuj ntshai, tsam los tej tseem ceeb los mus pab tej neeg hav zoov hav tsuag ces ua tsov ua rog rau Nplog, Nplog kuj ntshai. Nplog Hmoob xyuas xyuas na tsis muaj quav qab ntxhiab dab tsi kiag kwv tij neej tsa. Sawv daws mas xiab plias mas tsis hais lauj, los yuav tub yuav ntxhais tim no lauj. Peb neeg nyob teb chaws Nplog peb sau ib tug ntxhais ib choj, tej lub kheem ob choj, es nej los yuav peb ib tug ntxhais them 5000 dollar, tej tug tseem them 10000. Ua cas peb Hmoob ua hauj lwm li no kwv tij neej tsa? Tus los yuav nyuj sib nraus kuj muaj, tus los yuav tub yuav ntxhais kis toj kis pes kuj muaj. Es ua cas peb ua li no kwv tij? Peb Hmoob lub neej tseem tsis tau khov na. Peb tsis txhob maj ua tej no kwv tij neej tsa. Nej dim tau tus noog, nej dim tau tawb lawm, yeej meem mus npaj tswv yim npaj cev plaub kom zuag, kom zoo. Hais qhov twg hais kom yog txiv neej yawg, ua qhov twg ua kom yog. Nej mus tau 31 xyoo no kom loj, txhob loj cia nqaij daim tawv, kom loj lub siab lub ntsws, loj kev txawj kev ntse, loj tswv yim, laj lim tswv yim tiag tiag. Tsis txhob mus loj thiab tus niag zais plab zis los txog tim no, ib leeg no coj ib tug ob tug ntxhais ncig toj ncig pem, tej no Nplog tsis ntshai peb li kwv tij. Nej cov nyiaj nej nqa los rau teb chaws Nplog no, ib tug nqa 5000, 10 tus nqa 50 txhiab dollar. Nplog noj dawb noj do, tam sim no Nplog koom thab thab ham hno pab kauj khov zuj zus tuaj mus tua peb cov neeg nyob hav zoov hav tsuag tuag lawm zuj zus yuav tas li. Lwm tau nej cov nyiaj no, es nej ua dab tsi li no kwv tij Hmoob? Muaj nyiaj cia qab tsuas qhuav, muaj lus zoo cia to ntag. Tus tus ua yog peb zaj ces pab, tsis yog hlais kiag caj pas lub tiaj no Hmoob tsis tau nrog luag muaj teb muaj chaw, Hmoob tsis tau hais txog qhov yuav nrog leej twg ua zoo. Txoj cai mas hais tom qab tsis lig. Nej tuaj lawm nej tsum tuaj ib tug neeg txawj neeg ntse, neeg thoob tsib tos ntog, neeg khov tiag tiag los kom los tso tau peb Hmoob, kom los cawm tau peb haiv neeg Hmoob tiag tiag. Kwv tij Hmoob, nej txhob ua li niaj hnub niam no. Kuv ntsia nej na, muaj ib tug Hmoob Lis los mus tso nyuj sib nraus. Kuv tuaj mus ntsia lawv muaj ib co nav xwj ze nej na, caum tas hnub tas hmo nej os, nej tsis paub li xwb. Yog nej puag hluas nkauj thiab pw hauv thiab siv nyiaj ces lawv kav liam nej, lawv hais tias yam no ces tsis txog qhov twg, yam no ces los tsav peb qab hnab xwb no. Ho tus twg yog neeg tseem ceeb es mus qhov twg xyuas qab xyuas hauv tseem ceeb mas ua mas tus no lawv hais tias neeg tseem ceeb ceev faj, tsam no ua tej yam txawv lub teb chaws Nplog. Ho tus twg los puag hluas nkauj thiab tej no ces lawv tsis hais li. Tam sim no Nplog cia siab hais tias yam no yog ib yam uas Nplog tau cawm seej zoo kawg nkaus. Nws los tim Nplog los muab nyiaj muab txiaj, tus tswv tsis muaj ntaus ntab ntaus tsev los los muaj los xaab xam teb chaws Nplog. Xyoo no na, nyiaj Nplog no rau 1 dollar no yog 100 dollar no yog 1 lab thiab 50 txhiab. Xyoo no lab thab npas Nplog pab kaj hais tias hu ua tus Hmoob Meskas los pauv nyiaj mas 100 dollar mas kom muab ua 970 txhiab xwb. Nplog noj nej loj tsis loj, tau nyiaj ntau kawg kiag. Xyoo no Nplog pab kauj thab ham mus tua peb cov neeg nyob zoo tsuag tuag yuav tas. Peb txhob ua tej yam zoo li no kwv tij neej tsa sawv daws. Nej tuaj lawm tuaj mus kawm txuj kawm ci kawm laj lim tswv yim los los daws tso kom tau peb haiv neeg Hmoob. Tsis txhob ua dog ua dig li nej los ua no na, pab tsis tau nej. Nej ua no nej liam tas. Hais rau nej, nej yuav tawg vaj tawg tsev, yuav liam tag, yuav tsis muaj vaj muaj tsev nrog luag nyob, yuav ua ntsoj ua ntsuag, yuav ua nraug fav, lam teb lam chaw. Thaum muaj nas txom fav nyob teb chaws Nplog xav tias ntshe lub teb lub chaw tsis zoo, tej tsiaj tej txhu ntshe txom fav txawm tus hej teb hej chaw. Ua cas nim no peb cov Hmoob mus rau qhov chaw zoo tsis txiaj yuav tsis mus ua neeg zoo, es ho yuav los ua neeg txom fav. Kwv tij, muaj nyiaj cia kom kho, muaj tswv yim cia kom zoo, hais cai hais kom tuaj nruab txha. Es sawv daws tsis txhob ua li no na kwv tij, kuv ntsia nej los Nplog teb no pab tsis tau Hmoob dab tsi li lawm. Tsis ntev no yuav muaj ib co tab tom, tam sim no Nplog tab tom npaj ib co tub hluas, yuav npaj muab nej Hmoob Meskas uas los tham lawv cov hluas nkauj tua pov tseg lawm, nej yuav tuag, nej sim lawm, yog nej tsis ntseeg. Nej tsis ntseeg kuv tus Lauj Vaj Tsab Lis Thoj Yaj Muas no hais, nej yuav mag os, yuav tuag zuj zus lawm. Hais rau nej sawv daws cov kwv tij neej tsa na, yus muaj poj muaj sev kom tsij puag poj puag sev pw, muaj tswv yim yeej meem npaj, txhob ua dog ua dig. Nej yuav los tuag, tuag kom roj pauv roj ntshav pauv ntshav. Tsis txhob los nyob tib tug niag tsam ntog es luag muab nej laij tawm txawv teb chaws, luag muab nej coj mus kaw, luag muab nej ntiab tawm zoo nkaus niag dev nkag qab rooj kwv tij. Ua cas nej tawm tau nej yuav tsis ua neeg tseem ceeb? Twb tshuav Hlob Vaj Pov ne yog tus coj ne, Hlob Vaj Pov hais rau koj ua txiv, ua cas cov Hmoob no yuav tsis coj zoo li Hlob Vaj Pov? Nim no Nplog tsis ntshai li. Nplog pom los teb chaws Nplog los yuav nyuj twm sib nraus los tham hluas nkauj los coj ub coj no ces tam sim no Nplog qhib kev dav heev. Yuav meem nqa nyiaj los pov rau Nplog noj dawb noj do. Ib xyoos twg no Nplog tau 50 60 tawm lab dollar no, tsis twv nij leej twg, tsis tshuav leej twg nuj leej twg nqis. Ua cas yuav tsis yuav? Yuav xwb tiag, tus twg tawv ntau ua tsis yog cai xauv kiag xwb, ntiab tawm teb chaws xwb, neb ua tsis tau dab tsi. Ua cas nej tsis los cawm tej neeg nyob zoo tsuag kom loj hlob khov tuaj mus zuj zus kwv tij neej tsa? Tam sim no nej seb, kuv hais rau nej na, tam sim no nyob rau tom Mws Phu Kuj tod los thawj ib co Hmoob muaj 700 800 leej. Tus twg dig muag, tus twg lov tes, tus twg lov taws los tsis txog, tuag tas li lawm. Luag yuav muab nej tua ua ntej tuag tas li lawm. Tus Hmoob twg los yog tus coj noj coj ua, Paub tab hnov xaiv los ib ntus mob plab raws plab liab tuag tag li lawm, tsis tshuav ib tug li na. Luag yeej kaw tsis pub neeg ntiaj teb tuaj mus saib mus xyuas. Ua cas nej nyob tim ko nej tsis hais, tsis kwv paib mus pab thuab tsis ua tsis hais, es kom caum tau tej neeg no thiab. Tuag tas, ib txhia lawv coj rov qab mus tua cov neeg hav zoov, coj mus txog tom tej kev xwb lawv hais tias nws khiav lawm ploj lawm, lawv muab tua pov tseg ne. Hmoob es tuag npaum li no nej tsis paub los kwv tij, nej tsis khuv xim los? Nej tsis yog neeg los tsis muaj siab tsis muaj ntsws los kwv tij Hmoob sawv daws? Txhob lam ua tej no. Nyob li xyoo 2005 2006 no, kuv tuaj mus rau Vees Cas peb qhab nab kam mab kas tuaj mus hauv. Hais rau nej, npuav tawm Yeej Daus coj tau lawv muaj tsib rau tus los tham hais txog kev lag luam nyob Nplog teb. Kuv mas hais rau nej, cas yuav tsis zoo muab ntiab tawm lauj. Twb yuav tuag es los nkag lub qhov tuag dab tsi kwv tij? Mas tseem los hauv Vees Cas los mus hais txog kev lag luam hauv lub teb chaws Nplog yuav los xaab xaab kuas kas xes rau ub rau no lauj. Thaum kawg Nplog tias ceev faj na, tus neeg no thaum ub yog lav tab mus tis pab xoom kas nws heem xaj khuam cav pab tib kas 100 percent. Tus Yeej Daus no yuav ntxias li cas thiaj tau coj los hlais kom tuag mus no los mas. Kom sawv daws yuav tsum tau ceev faj txog lub no na kwv tij neej tsa, nej txhob ua tej no mas. Kuv xav na, kuv ntsia nej los xwb kuv twb txhawj nej lawm. Tam sim no nej txoj cai nyob qhov twg? Nej txoj cai ces nej tsuas tau daim nyuag xam xaj Amelikas no es lawv pov hwm nej hais tias tsam txhaum Amelikas tej nyuag cai xwb. Hu ua nej tus me Hmoob xib tawm daj ntawm nej mas tsis muaj quav dab tsi kiag na. Txhob khav txiv na, txhob ntshaw noj txhob ntshaw haus na, txhob ntshaw luag tus na. Nim no nej twb pom hais tias peb cov neeg ruaj khov nyob rau sab Thaib teb luag tso neeg tuaj muab tua tuag tag zuj zus lawm. Nyob hauv hav tsuag niaj hnub mus tua tuag tag zuj zus lawm, yuav tshuav leej twg? Tsis muaj leej twg. Neb yeej meem npaj tswv yim kom khov, hnub no los peb tua npab tiag pwg ces ua hauj lwm xwb ntag. Hais rau nej thiab, peb cov Hmoob na, cov tseem ua laj ua kam nyob teb chaws Nplog no na, es ua hauj lwm rau Nplog liab ntag na, ua laj tab npas Nplog no mas, laj tab npas xaum pau pau laus no, nej ua dab tsi no rau? Nej tseem los pab nws yuav ris yuav tsho rau nws hnav, nqa nyiaj los yuav vaj yuav tsev yuav tsheb rau caij tib si, tab sis nws ua hauj lwm rau tsoom fwv Nplog mus tua peb cov Hmoob, tua nej niam nej txiv, tua nej kwv nej tij, nej tseem ua li ntawd. Nim no cov tsev nyob rau teb chaws Nplog vam meej thoob plaws no ti nkaus sab puag Xeev Khuam no yog dab tsi? Tib co nyiaj Hmoob nyob Amelikas xa los pab xwb. Hmoob vam meej Hmoob xwb, tab sis Hmoob muaj plhus, Hmoob tsev rov qab tua Hmoob pov tseg. Nej yuav tsum tau xyuas, qhov twg tsim nyog pab mas pab, tsis tsim nyog pab tsis pab li ntag. Muaj nom muaj tswv ne, muaj teb muaj chaw khov kho ne, kuv ntsia peb cov Hmoob mas peb ua qhov tsis yog tag li lawm, yuam kev tag nrho li lawm ntag. Txij hnub no mas kuv hais kav xev no tuaj mas kom nej hloov siab hloov ntsws na. Paub laj lim tswv yim hloov siab hloov ntsws na. Tshuav Hlob Npaj Pov tseem ua niam ua txiv thooj siab koom ntsws, yuav tau noj ces ua xwb ntag. Yog hnub twg peb Hmoob lub neej tsis khov peb tsis tau ces tsis tau. Thaum cov caub fab tseem tuav teb chaws Nplog av khov kho, tes kov tes lov taw kov taw dam, Nplog mas saib peb tsim txiaj tsis tsim txiaj na. Nim no ne, peb cov pas tis vas 30 xyoo muab xam los tam sim 62 xyoo no tsis muaj quav dab tsi li ntag. Luag yuav noj tab meeg noj, yuav hnav tab meeg hnav, twb hais ntau ces luag tua pov tseg xwb. Kom peb tseg hnub no mus na, sawv daws tsis yeem ua na, cov tub txawg tub ntse li nrov ntawm Yeej Daus cov no na, yeej meem txhawb feem kawm ntaub kawm ntawv kom siab es tsis txhob maj los nrog Nplog sib huam quav noj tim no, yuav tau noj ces peb tau los mas. Kwv tij neej tsa, txhob mus ua tej no, nej yuav tuag sai. Lub pob tawb yus twb dim lawm ua cas los tsis nqa qws los ntaus rau kom pob tawb zuav ho tsis rov los nkag lub pob tawb es luag maj mam ntxig ncau rau yus, yuav muab yus kaw thiab. Sawv daws txhob ua tej no, kwv tij neej tsa, kuv hais tuaj rau nej sawv daws kom tseg kiag txij hnub no mus tsis txhob ua lawm. Es los sib hlub sib pab los zaum ua ib pab ib pawg los nrhiav txoj kev cai li choj hais rau nej hais tias ua tus Nplog thiab tus Nyab Laj mas kom nej Hmoob nyob Meskas txhob ntseeg li lawm. Phem tas zog na, tsis yeej muaj qhuav quav lawm. Ho peb cov Hmoob nyob Nplog teb kuv hais los rau sawv daws kom peb tseg txoj kev rov qab mus tua cov neeg hav zoov hav tsuag tom rooj hauv pes na. Kuv hais rau nej los nej yuav tsis mloog kuv txhob txwm hais rau xov tooj cua Hmoob tso nrog huab cua los rau sawv daws kom tseg. Peb txhob tua, peb tsis muaj txiaj ntsig dab tsi kiag na. Luag muab yus kwv yus tij rov qab mus tua cov Hmoob nyob hav zoov hav tsuag no yog mus txog Amelikas teb na, yog ib co neeg yuav hlub peb, yog yawm yij, yog yawm dab, yog txheeb yog ze, kom peb tseg, kom peb yuav tsum muaj siab muaj ntsws hais tias peb mus rau tom hav zoov tus twg tau ua kaj txog tod na. Zoov pov phom, hav zoov kuj pov, zoov muab rau tus twg kuj muab na, ncaj nplog kuj tua tus puav nplog pov tseg thiab na. Es sawv daws yuav mus ruam tag npaum no txhob ua ntxiv lawm. Peb cov ua 30 40 xyoo no mas peb paub lawm na. Kwv tij neej tsa txhua tus, nyob li thaum Xum Vib Nais tseem nyob ntawd na, Nplog kom yuav xaiv tsu tuaj mus rau sab nej Xum Vib Nais ho kom yawg Tooj Kub Thoj tuaj mus rau sab pem Xum Xias Kham. Vim hais tias muaj yawg Txooj Muas Thoj thiab yawg Nkaj Tuam nkawd nyob rau pem, ces Tooj Kub Thoj tuaj mus ntxias nkawd pem, tuaj muab khauj txhua yam no mas. Nyob Vib Nais ces muaj ib tug Hmoob Vwj yeej xa khauj nraim los rau hauv Vias Cas no. Tus ntawd ces yog ib tug hu ua Vwj Khwb no, hais kiag rau nej sawv daws. Tus no tseem nyob Vias Cas, yawg no tseem nyob sab tim no. Peb Hmoob cas yuav ua tej yam zoo li no, kom nej kawm cia kom nej sawv daws kawm tej no mus, sawv daws tsis txhob ua ntxiv li Vwj Khwb ua no lawm. Ces tso xaiv tsu tuaj ces txhua txhua lub hli mas Vwj Khwb yeej xa khauj los rau hauv Vias Cas, ces peb koom thab lees khauj los yog koom kam mus xoom kam phab no mas yeej tau cov khauj txhua txhua lub hli. Ces nyiaj ces yeej xa tuaj yug Vwj Khwb rau Thaib teb no txhua lub hli. Peb Hmoob mas yeej ntshaw nyiaj. Nej saib tom qab no Vwj Khwb rov qab los tau tus dab tsi? Tom qab no yawg Tooj Kub Thoj tuaj nyob pem Xum Xias Kham pem ntxias ntxias tau cov Hmoob rov qab los lawm. Thaum kawg yawg Txooj Muas Thoj los tuag twb tsis muaj ntxa, kwv tij neej tsa. Nim no Tooj Kub zoo dab tsi? Tooj Kub ces ua dej thawj thiab rau ub rau no xwb. Ua neeg nyob kom peb txhob raug luag siv peb li no lawm. Yus ua rau yus Hmoob xwb zoo dab tsi kwv tij neej tsa? Ces tus Vwj Khwb no mas nws yeej lais ngas txhua txhua ces xyoo 85 ntawd ces yuav los ib pab neeg them tim Thaib teb los ces Vwj Khwb hu los ces lawv thiaj nqa ib co mias mus rau lawv cov Hmoob nyob tom Pas Thuais lawm, coj mus cawm rau pem taw Phu Haus thiab sab pem Naj Pam pem no ces lawv coj mus cawm tas ces koj seb pab ntawd los ne, xyoo 85 ntawd ces kuv tus yawm yij nyob nram zos Pas Thuais ne, nrog cov mus cawm. Ces koj seb os, hnub qaij nroos ces nrov tib teb muaj ceem tsawv pem roob tuaj. Tau muaj peb hnub tej lawv mus xyuas ces tuag ib tug tub hluas los tsuj me tuag. Lub npe kuv paub tib si los mas kwv tij neej tsa, lub npe hu ua Yias Vaj no, ces los tsuj lub me tawg ces ob txhais ceg tuag tag ces cov lawm tsis tos nws ces nws tuag. Tshawb hauv cov nra hauv mas hais rau nej, muaj me tshuaj noj, me mos txwv a kas, ris tsho hnav txhua yam, ib hnyav qees los lawm xyov los rau qhov twg ces tuag tus tub hluas ntawd ces peb tshawb tau lub npe ces hu tias Yias Vaj no, ces los tuag rau pem. Koj seb peb Hmoob tej kev lim hiam. Tej no tsis ua. Nim no Hmoob tuaj Amelikas no tsis hais 30 xyoo, tus twg tuaj tim ko los ces ev ua nta ua ris los yuav muaj noj muaj haus. Peb Hmoob cov raws Laj Vaj Pov yog cov zoo lawm, cov txawj xav lawm, kom nej tsis txhob mus ua dog ua dig li niaj hnub no nej ua na. Thiab tsis tas li Hlob Vaj Pov hais rau koj ua txiv, nyaj koj yuav tsis tu siab rau peb sawv daws. Peb txawm nyob tog tom no los lub caij ntawd, lub teb lub chaw yuav tau ua li ntawd thiab peb Hmoob thiaj thim xav. Hais rau koj ua txiv, zam lub txim pub peb cov Hmoob sawv daws. Yawm txiv Nyiaj Vwm, yawm txiv Faiv Ntaj lawv yuav tuag lawv yeej hais tseg hais tias koj ua txiv thiab peb yeej tsis muaj dab tsi no na. Kom sawv daws nyob tom qab sib ntsib hnub twg kom sau zog los ua ib tsev neeg Hmoob li qub. Lawv tuag tau lawv kuj tuag lawm, tshuav peb cov nyob. Peb pom ntau yam kuv thiaj li muab daim kav xev no kaw tuaj rau nej xov tooj cua Hmoob na, nej muab tso rau sawv daws tau mloog. Es hais rau koj ua txiv hais tias, cov Hmoob no ua cas raws koj lawm txog tav no los, tus txawj ntaub txawj ntawv kuj muaj tab sis tus xeeb ceem tsis zoo kiag hais rau koj ua txiv. Ua li kuv nug koj ib los ne, 2500 tus thaum peb tuaj Looj Ceeb es koj muab nyooj thauj ntawd es nrog koj mus ne, ua puas muaj cov tsim txiaj thiab puas muaj cov ua neeg zoo thiab yuav los hlub tau peb cov Hmoob thiab? 2500 tus uas koj thauj mus Looj Ceeb mus ntawd na, mus nyob hoom ntawd na, cov no peb xav hais tias yuav yog ib co neeg zoo, ib co noob qoob noob tsa zoo uas koj yuav pov puag thiab coj mus cog rau es yuav los hlub peb cov Hmoob. Ua tshuav leej twg? Thov kom koj hais los rau peb cov Hmoob nyob tom qab paub thiab. Ho cov niaj hnub no es los tswv lawv teb chaws Nplog no mas ntsia mas tsis muaj ib tug los cawm seej li ntag, los ua yam swb li swb xwb, tsis muaj ib tug los ua qhov zoo li. Ua li cas qhov nwg twb yuav tuag los tseem los ua na? Tej nom Nyab Laj, nom Hmoob Nyab Laj khov khwb kho no los tseem los pab lawv es yus ho tsis pab yus cov hav zoov hav tsuag, ho tsis pab qhov kom yus muaj txoj cai. Peb ua li no peb ua tsis yog na. Kom koj ua hlob yeej meem hais rau kwv tij neej tsa sawv daws tsis mloog tua dua koj mas sawv daws yuav txom nyem os. Nej mas zoo siab tias nej mus txog Amelikas, nej tau pab Amelikas 15 xyoo tsov rog Vietnam no ces lawv hlub nej. Tab sis xav hais tias tsis ntev no los nej yuav ntsib kev txom nyem thiab los. Peb tuag tim no ces nej yeej tuag tag li thiab ntag, yog peb tsis hlub ua ib pab ib pawg. Ntxhov tsis tuag li yuav tuag ces yeem tuag mus rau qhov yog cai, tuag mus tas rau qhov hais tias daws tau yus cov Hmoob los pom kwv tij neej tsa. Es peb ua tej no dab tsi? Niaj hnub no nej tej cuab tej yig tawg tag nyob Amelikas teb, nej los tham hluas nkauj tim no, tus txom nyem cas muaj hais rau nej os, nej tej nyiaj nqa los Nplog teb no mas hais no lawm. Nej coj los pab peb sawv daws mas peb coj mus tso qab me loo os, ho nej mas coj mus ntxiv nqaij daim tawv xwb mas, nqaij tawv rog tab sis nej tus txha mas yuag yuag tshuav dam xwb na. Ho peb mas nqaij tawv yuag yuag tab sis tus txha mas puv puv kawg ntog yeej tsis lov li. Kom nej paub txhob leej txhua tus sawv daws yog Hmoob ib yam, kom ua qhov zoo ua qhov yog cai na. Tam sim no kuv hu rau nej hais tias hnub no lawm tod nej tsis los Nplog teb lawm, muaj cov nyiaj yeej meem pab coj mus rau thaj na khas loj no, los mus daws tso peb cov Hmoob nyob hav zoov hav tsuag thiab, peb tseem yuav sawv ib txhia ntxiv thiab. Ua rau Nplog no tso them thauj lawm kwv tij Hmoob neej tsa thoob plaws teb chaws Nplog. Niaj hnub tus Nplog tau zoo noj tau zoo haus, nyiaj dollar no los teb chaws los pab no tsawg puas tsawg tuaj mus ntsia Nplog hauv kaj xuas no na. Tsav tsheb zoo tsis zoo cov tsheb ib lub no yog 50 phav dollar xwb. Peb tshuav tus dab tsi kwv tij, tsis muaj dab tsi li. Nim no lub khej vib laj xum yog khej mus hum, yeej tsis muaj dab tsi li. Nim no npus nyoos cov no ne lawv muab tua tua dawb tua do ne. Nim no tej chaw cuab ntses tej no yog peb khej yib khoom khej vib laj xum khej mus hum no tau, nim no Nplog tuaj tab meeg tuaj nqa kheej cav tuaj yawm ntses tua vaj kaum tsev kaum dej kaum hav, peb txhob kov, peb kov peb tseem tuag qee no. Peb tshuav tus dab tsi? Qhov nyiaj qhov kwv tus zoo luag muab muag tag rau neeg txawv teb chaws, tsuas ua tus noj tau haus. Peb Hmoob tsis tshuav dab tsi lawm. Tsis txhob hais xwb, hais tsis yuav tuag. Yog li no los, nim no hais rau nej, peb Hmoob tsis tshuav leej twg ua nom ua tswv lawm, tshuav yawg Tooj Ntxawg. Tam sim yawg Tooj Ntxawg cov no neeg phem, kuv yuav muab yawg Tooj Ntxawg cov lus tso rau nej mloog ntawm no mus. Nej saib yawg Tooj Ntxawg no yog neeg zoo los neeg phem? Yeej tsis yog Hmoob yug ne, lam noj thaum lub me Hmoob xwb ntag, lam yug los muab lub hais tias tsho ruaj tsho npua no faus rau tus ncej tas xwb ne. Yeej yog neeg qab lawj nkaus xwb, tus Tooj Ntxawg no mas tsis lub Hmoob no. Cov Nplog noj raws Nplog haus yaim Nplog tej mov txeej xwb los tseem khav theeb kawg nkaus. Es kuv muab Tooj Ntxawg cov lus tso nej ho mloog seb yog li cas. Peb cov neeg hav zoov txom nyem niaj hnub nim no, Tooj Ntxawg tseem hais tias tsis yog neeg hav zoov, yog neeg nim no nyob rau Xu Nam Npub no xwb. Tab sis ho hais tias ib co los thawj ib co tua ib co, nej ho soj mloog seb yog li cas tus Tooj Ntxawg no los. Ua nab niag los xeeb xam nyob teb chaws Nplog tsis tshuav dab tsi los tes taw lus rau tus Tooj Ntxawg no las. Kuv muab tso nej mloog sib cog mus qhov no lawm tod na. ซึ่งมักจะเป็นข่าวในระยะหลังๆ นี้ คือปัญหาชาวม้งใน สปป ลาว เพราะฉะนั้น เวียงไซจึงได้ขอพบท่าน ฟง เยอทอ รองประธานศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ ซึ่งเป็นคนเผ่าม้ง เพื่อขอให้ท่านตอบข้อข้องใจบางอย่างเกี่ยวกับปัญหาดังกล่าว เชิญท่านรับฟังได้เลย ບັດນີ້ຢາກຂໍຖາມເລື່ອງບັນຫາພີ່ນ້ອງຊາວມົ້ງ ຊຶ່ງລຸລາງທັງເທກັນໄປປະເທດໄທໃນປັດຈຸບັນ ໄປຖືກເຈົ້າໜ້າທີ່ໄທ ເຈົ້າໜ້າທີ່ທ້ອງຖິ່ນຈັບໄວ້ ໂດຍສະເພາະຢູ່ໃນແຂວງເພັດຊະບູນປັດຈຸບັນ. ພໍດີເວລາຂ້າພະເຈົ້າມາຮອດກຸງເທບກ່ອນຊິມານີ້ ໄດ້ຂ່າວວ່າມີກຸ່ມໜຶ່ງ 159 ຄົນ ຢູ່ແຂວງເພັດຊະບູນ. ເວລານັ້ນເຈົ້າໜ້າທີ່ທ້ອງຖິ່ນກຳລັງຈະສົ່ງກັບ ຜັກດັນ ເຂົາເຈົ້າໃຊ້ຄວາມວ່າຜັກດັນກັບປະເທດລາວ. ຢາກຂໍຖາມທ່ານວ່າ ໃນກໍລະນີຈັ່ງຊີ້ນີ້ ຊາວມົ້ງຊຶ່ງວ່າຂ້າມໄປເມືອງໄທນີ້ ຖ້າໄທຜັກດັນກັບເຂົ້າມາແລ້ວ ທາງຝ່າຍລາວນີ້ຮັບຕ້ອນເຂົາເຈົ້າໃນຖານະແບບໃດ? ຂໍຕອບກ່ຽວກັບບັນຫາພີ່ນ້ອງຊາວລາວ ເວົ້າລວມ ເວົ້າສະເພາະແມ່ນເຜົ່າມົ້ງທີ່ໃນຕົ້ນປີນີ້ມານີ້ ເຂົາເຈົ້າກໍໄດ້ອອກໄປທາງແຂວງເພັດຊະບູນນັ້ນ ຫຼືວ່າໄປຫາຖ້ຳກະບອກນັ້ນ. ອັນນີ້ກໍສະເໜີຕໍ່ທ່ານຮູ້ວ່າ ກ່ອນເຫດການທີ່ຈະເກີດມີນີ້ ກໍມີພວກໜຶ່ງທີ່ມາຕົວະຍົວະຫຼອກລວງ ມາໂຄສະນາໃຫ້ປະຊາຊົນ ຜູ້ທີ່ບໍ່ມີແນວຄິດຫຼັກໝັ້ນດີ ຜູ້ທີ່ບໍ່ໄດ້ມີພື້ນຖານເສດຖະກິດຫຍັງ ແລ້ວກໍເຄີຍຢູ່ເຄີຍກິນແບບອັນເກາະຫອຍໄປນັ້ນນີ້ ໄປຈຳນວນໜຶ່ງ. ຈຳນວນທີ່ໄປນີ້ ຕາມພວກເຮົາກວດເຫັນນີ້ລະແມ່ນຢູ່ໃນແຕ່ລະແຂວງນີ້ ຈຳນວນກໍບໍ່ຫຼາຍປານໃດ, ແຕ່ວ່າຕົວເລກແຈ້ງການທາງພົ້ນມານີ້ຫຼາຍ. ເຖິງແນວໃດກໍຕາມ ລັດຖະບານຕໍ່ລັດຖະບານກໍບໍ່ໄດ້ຕັ້ງເປັນບັນຫາອັນນາສະເໜີ, ເປັນຕົ້ນແມ່ນໄທກໍບໍ່ໄດ້ສະເໜີເປັນລາຍລັກອັກສອນຫາລັດຖະບານ, ເພາະວ່າຈຳນວນທີ່ໄປນີ້ສ່ວນຫຼວງຫຼາຍແມ່ນເຂົາເຈົ້າໄດ້ມີບັດປະຈຳຕົວ, ມີປຶ້ມສຳມະໂນຄົວຂອງລາວ. ຄັນຊັ້ນນີ້ ເຈົ້າໜ້າທີ່ລາວນີ້ກໍປະຕິບັດຕາມສິດເສລີພາບ, ສິດສະເໝີພາບໃນການເຂົ້າອອກຕ່າງປະເທດ, ໂດຍສະເພາະແມ່ນດ່ານຢູ່ທ້ອງຖິ່ນ, ດ່ານຢູ່ບ້ານວັງ ອັນນາ ເມືອງຊະນະຄາມ ກັບທາງໄທ ແລະກະນັບທາງຂົວມິດຕະພາບນີ້ ແລະກະຫຼາຍໆເຂດອີກ. ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າໄດ້ມີການຕົກລົງກັນລະຫວ່າງຊາຍແດນຕໍ່ຊາຍແດນເຂດນັ້ນນີ້ ມີໜັງສືຈາກເຈົ້າໜ້າທີ່ແລ້ວລະ ໄປມື້ໜຶ່ງສອງມື້ກັບມາ ເປັນປົກກະຕິຄືແນວນັ້ນ. ໃນເມື່ອເຂົາເຈົ້າສະເໜີຖືກຕ້ອງຕາມລະບຽບແລ້ວ ເບິ່ງເຂົາເຈົ້າກໍມີບ່ອນຢູ່ທີ່ກິນຄັກແນ່ ມີປຶ້ມສຳມະໂນຄົວ ມີບັດປະຈຳຕົວຄັກແນ່ແລ້ວ ພວກເຮົາກໍປ່ອຍໄປ, ປ່ອຍໄປໃນຮູບການໄປຢາມພີ່ຢາມນ້ອງ ໄປຄ້າໄປຂາຍນີ້ ພວກເຮົາໄດ້ປ່ອຍເປັນທາງການໄປ. ໃນຈຳນວນນີ້ພວກເຮົາຈະບໍ່ຖືເປັນຊາວອົບພະຍົບອີ່ຫຍັງ ເພາະວ່າໄປແລ້ວບາງເທື່ອກໍຈະກາຍກຳນົດ, ສ່ວນຫຼວງຫຼາຍກໍກັບມາ. ແຕ່ກໍມີຈຳນວນໜຶ່ງສວຍໂອກາດແລ້ວ ລັກສະນະວ່າເຂົ້າໄປແລ້ວລະແກ່ຍາວເວລາຊິບໍ່ມາ ລະຫາຕິດຕໍ່ເພື່ອຫວັງວ່າຈະໄດ້ໄປປະເທດທີສາມນີ້ນັ້ນ. ຄວາມຈິງກໍບໍ່ແມ່ນເຂົາຢາກໄປຢູ່ປະເທດໄທດອກ, ແຕ່ວ່າເຂົາຫວັງວ່າຢາກໄດ້ໄປປະເທດທີສາມອີກ. ອັນນັ້ນມີ. ແຕ່ວ່າຈຳນວນໃດທີ່ວ່າໄປຮອດແລ້ວລະ ໃນເມື່ອຕົນເອງໄປຢູ່ໃກ້ກຳນົດແລ້ວ ແລ້ວກໍສະເໜີເປັນລາຍລັກອັກສອນຕໍ່ເຈົ້າໜ້າທີ່ທາງໄທ, ເຂົາກໍນຳສົ່ງເປັນທາງການມາ, ພວກເຮົາກໍຮັບ. ຮັບນີ້ຮັບໃນຮູບການຄົນເຂົ້າເມືອງໃກ້ກຳນົດຜິດລະບຽບຊື່ໆ. ຈັ່ງຊັ້ນກັບຄືນມາແລ້ວກໍມີນາຍບ້ານ ມີແຕ່ລະທ້ອງຖິ່ນນີ້ມາຮັບເອົາ, ມີພີ່ມີນ້ອງເຂົາກໍຮັບກັບຄືນ ໄປຫາບ້ານເດີມຂອງເຂົາເຈົ້າ. ຫຼືວ່າໃນໂອກາດນັ້ນເຂົາກໍຢາກສວຍໂອກາດວ່າ ໂອ້ ຂ້ອຍຢາກໄປຢູ່ນຳພີ່ນ້ອງຢູ່ເມືອງນີ້ແຂວງນີ້, ຖ້າພີ່ນ້ອງຮັກມາຢັ້ງຢືນຮັບວ່າ ເອີ ແມ່ນພີ່ນ້ອງເຮົາແທ້. ຈຳນວນນີ້ມີບັດປະຈຳຕົວ ມີອັນນາ ປຶ້ມສຳມະໂນຄົວລຽບຮ້ອຍແທ້, ແຕ່ຫາກວ່າກາຍກຳນົດທີ່ເຈົ້າໜ້າທີ່ອະນຸຍາດຊື່ໆ ກໍອະນຸຍາດແລ້ວກໍສົ່ງໄປ. ນອກຈາກນັ້ນລະແມ່ນກໍມີຈຳນວນໜຶ່ງ ພວກເຮົາກໍໄດ້ຮັບຂ່າວບໍ່ເປັນທາງການ, ຂ່າວວ່າຊາວລາວຈຳນວນທີ່ໄປຢູ່ນັ້ນກໍຖືກກົດດັນຫຼາຍ, ເພາະວ່າເຈົ້າເຂົ້າເມືອງບໍ່ຖືກຕາມລະບຽບກົດໝາຍ, ເຈົ້າລະໄປສະເໜີຕົວແນວນີ້ແນວນັ້ນວ່າຊັ້ນຊະ. ໃນເມື່ອເຈົ້າພັດໄປພັກຜ່ອນກາຍກຳນົດເວລາ, ເຂົາກວດເຫັນເຂົາຈະປັບໃໝ. ຄັນຊັ້ນນີ້ເຈັບກໍບໍ່ໄດ້ໄປໂຮງໝໍ, ຍ້ອນວ່າໄປໂຮງໝໍເຂົາຈະກວດວ່າເຈົ້າແມ່ນຄົນແນວໃດ, ບັດປະຈຳຕົວແນວໃດ ແລະຊິເສຍຫຼັກ. ສະນັ້ນນີ້ລະກະຢູ່ໃນເຮືອນສ່ວນຫຼາຍກໍປານວ່າຖືກກັກຂັງ, ຫຼືວ່າຢາກໄປຫຼິ້ນ ຢາກໄປທຸລະກິດ ຢາກໄປຮັບຈ້າງແນວນີ້ແນວນັ້ນ, ເຂົາຈະຊອກວ່າເຈົ້າແມ່ນຄົນແນວໃດ, ເບິ່ງເອກະສານເຈົ້າກໍຢ້ານເສຍຫຼັກ. ສະນັ້ນນີ້ ພີ່ນ້ອງຊາວລາວຈຳນວນໜຶ່ງທີ່ໄປຖືກເຂົາຕົວະຍົວະຫຼອກລວງນີ້ ກໍພົບຄວາມຫຍຸ້ງຍາກ ກໍຮູ້ຢູ່, ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ໄດ້ຍິນເປັນທາງການທາງເຈົ້າໜ້າທີ່ໄທສະເໜີວ່າ ໂອ້ ມີຈຳນວນທໍ່ນີ້ ອັນເຂົ້າເມືອງຜິດກົດໝາຍນັ້ນ ຫຼືວ່າມີບັນຫາຫຍັງບັນຫາຫຍັງ. ອັນນີ້ພວກເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຮັບ, ໃນເມື່ອບໍ່ໄດ້ຮັບໃນນີ້ແລ້ວ ພວກເຮົາກໍລໍຖ້າຜູ້ໃດມາຖືກຕ້ອງຕາມລະບຽບ ພວກເຮົາກໍມີການຕ້ອນຮັບ, ເພາະວ່າຈຳນວນນີ້ ສ່ວນຫຼວງຫຼາຍແມ່ນບໍ່ແມ່ນຈຳນວນທີ່ວ່າຈະໂຕນໄປບັນຫາການເມືອງອີ່ສັງ, ແມ່ນເຂົາເຈົ້ານີ້ໄປລະກາຍກຳນົດເວລາ ລະໄປລໍຖ້າຄຶດວ່າງ່າຍໆຈະໄດ້ໄປປະເທດທີສາມ. ຄຳຖາມສຸດທ້າຍຂອງຂ້າພະເຈົ້ານີ້ ມັນກໍຍັງກ່ຽວກັບເລື່ອງພີ່ນ້ອງຊາວມົ້ງຢູ່ຄືເກົ່າ, ເພາະວ່າອ້າງອີງໃສ່ສື່ມວນຊົນປະເທດຕາເວັນຕົກສ່ວນຫຼາຍ ຊຶ່ງເຂົາເຈົ້າມີຄວາມສົນໃຈໃນເຫດການຊຶ່ງເກີດຂຶ້ນຢູ່ໃນ ສປປ ລາວ ນີ້ຫຼາຍຂຶ້ນ ຫຼັງຈາກພວກນັກຂ່າວ BBC ເນາະ ໄດ້ເຂົ້າມາເຂດພິເສດໄຊສົມບູນ ຫຼື ບໍລິຄຳໄຊ ແລະ ໄດ້ມາຖ່າຍເອົາຊີວິດການເປັນຢູ່ຂອງພວກພີ່ນ້ອງຊາວມົ້ງເຫຼືອມາຕັ້ງແຕ່ເວລາສົງຄາມຫວຽດນາມ. ແລະ ຕໍ່ມາເມື່ອມໍ່ໆມານີ້ອີກ ພວກທ່ານກໍອາດໄດ້ຮັບຂ່າວແລ້ວວ່າ ມີການເອົາວິດີໂອຮູບພາບ ຊຶ່ງອ້າງວ່າເປັນການຂົ່ມຂືນຊຳເລົາ ແລະ ກະການຂ້າເດັກນ້ອຍຊາວລາວ ສາວນ້ອຍສີ່ຄົນ ແລະ ກະຜູ້ຊາຍຜູ້ໜຶ່ງຫັ້ນ. ອັນນີ້ນີ້ ທາງລັດຖະບານລາວກະເພິ່ນກະໄດ້ປະຕິເສດໄປແລ້ວ. ທ ທາງນອກນີ້ຍັງມີການລະແວງສົງໄສຢູ່ ຂ້ອນຂ້າງຢາກເຊື່ອວ່າມັນເປັນຄວາມຈິງ. ອັນນີ້ຢາກຂໍໃຫ້ທ່ານອອກຄວາມຄິດຄວາມເຫັນກ່ຽວກັບເລື່ອງນີ້ແດ່. ກ່ຽວກັບເລື່ອງພີ່ນ້ອງຊາວເຜົ່າມົ້ງທີ່ໄດ້ອອກຮູບພາບອິນເຕີເນັດບໍ ຫຼືວ່າອອກຂ່າວໄປແລ້ວນັ້ນ ທີ່ລັດຖະບານລາວໄດ້ປະຕິເສດນີ້, ສຳລັບຂ້າພະເຈົ້າເປັນຮອງປະທານສູນກາງແນວລາວສ້າງຊາດ, ຂ້າພະເຈົ້າເປັນຜູ້ຊີ້ນຳວຽກງານຊົນເຜົ່າ ແລະກະໄດ້ຕິດຕາມໃກ້ຊິດກ່ຽວກັບບັນດາເຜົ່າທີ່ຍັງເລື່ອນລອຍຢູ່ຕາມຊົນນະບົດນີ້ຫຼາຍ. ຂ້າພະເຈົ້າເຊື່ອໝັ້ນທີ່ສຸດວ່າ ສຳລັບກອງທັບປະຊາຊົນລາວ ແລະ ລັດຖະບານລາວນີ້ ຈະບໍ່ມີແນວທາງນະໂຍບາຍຄືແນວນັ້ນ. ເປັນຫຍັງຈຶ່ງມີຂ່າວນັ້ນ? ຕາມຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ຕິດຕາມຂ່າວຕົວຈິງນັ້ນ ເປັນຕົ້ນໃນຈຳນວນທີ່ຢູ່ເລື່ອນລອຍນີ້ ເຂົາເຈົ້າກໍມັກມາພົບເຮົາໃນຮູບການຢ້ານອະດີດບໍ ແນວນີ້ແນວນັ້ນນີ້. ໃນຈຳນວນນີ້ນີ້ ເປັນຮູບພາບທີ່ແມ່ນປັນເລື່ອງຫຼາຍກວ່າ. ສະເພາະຂ້າພະເຈົ້າກໍແມ່ນຄົນມົ້ງເອງ. ຈັ່ງຊັ້ນຂ້າພະເຈົ້າເຊື່ອວ່າລັດຖະບານລາວນີ້ຈະບໍ່ມີເຈດຕະນາຄືແນວນັ້ນ. ສິ່ງເຫຼົ່ານັ້ນນັ້ນເຄີຍມີໃນນັ້ນ ນັບທັງຄົນມົ້ງເຮົາເອງນີ້ໄດ້ໃຫ້ການ ແລະ ແມ່ນຮູບການທີ່ເຂົາໄດ້ຂ້າຟັນລັນແທງກັນຢູ່ໃນເຂດຫ່າງໄກສອກຫຼີກທີ່ລັດຖະບານໄປຄວບຄຸມບໍ່ທັນຮອດນັ້ນ. ໂດຍສະເພາະກໍແມ່ນເຜົ່າມົ້ງເອງ. ເລື່ອງນີ້ບໍ່ແມ່ນມົ້ງຈະເສຍຫາຍໄປສີຕໍ່ມົ້ງ, ແຕ່ຂ້າພະເຈົ້າຢັ້ງຢືນວ່າແມ່ນມີຄືແນວນັ້ນ. ເຊັ່ນວ່າ ເຂົາລະມີຮູບພາບຕັດຕໍ່ ຫຼືວ່າມີເຫດການຄົນນີ້ຕາຍເປັນກອງຢູ່ນັ້ນ, ຕາມຜູ້ທີ່ລອດມານັ້ນນະ ເຂົາເຈົ້າໄດ້ໃຫ້ການວ່າເຂົາເຈົ້າເຄີຍຖືກແນວນັ້ນຫຼາຍ. ໃນຮູບການຖືກແນວນັ້ນແລ້ວແມ່ນສາກລະຄອນເພື່ອປີ້ນບັນຫາ ເພື່ອເສຍຫາຍໄປສີນີ້. ເພາະວ່າອັນນີ້ກໍເວົ້າແຈ້ງຕໍ່ທ່ານນັ້ນແຫຼະ, ພີ່ນ້ອງທີ່ເລື່ອນລອຍຢູ່ເຂດພູສູງຫ່າງໄກສອກຫຼີກທີ່ລັດຖະບານໄປບໍ່ທັນຮອດກວດບໍ່ທັນເຖິງນີ້, ຖ້າຈຸນີ້ຊິອອກ ມີຈຸອື່ນລະແມ່ນໄປດັບສູນ. ອັນນີ້ແມ່ນເຂົາເຈົ້າເສຍຫາຍຫຼາຍກວ່າໝູ່. ອັນສ່ວນວ່າລັດຖະບານມີກອງທະຫານໄປ ຈະໄປເຫັນວ່າ ໂອ້ ນີ້ແມ່ນປະຊາຊົນມົ້ງລະດັບສູນ ໄປທໍລະມານ ໄປຂົ່ມຂືນແນວນັ້ນນີ້ ຄືຊິເປັນໄປບໍ່ໄດ້. ຂ້າພະເຈົ້າຄິດວ່າຈະບໍ່ມີ. ຄືຄຳປະຕິເສດຂອງລັດຖະບານນີ້ ຂ້າພະເຈົ້າເຊື່ອໝັ້ນວ່າມັນຈະຖືກຄືແນວນັ້ນ. ແຕ່ວ່າເຫດການທີ່ວ່າມັນເກີດຂຶ້ນຢູ່ຕາມປ່າຕາມດົງແລ້ວເປັນສາກລະຄອນຂອງເຂົານີ້ ຕາມກະໂຕມົ້ງເອງເຄີຍມາລາຍງານ ທີ່ຂ້າພະເຈົ້າຖືວ່າເປັນຜູ້ນຳຂອງມົ້ງນີ້ ແມ່ນທໍລະມານຫຼາຍ. ເພາະວ່າຈະປ່ອຍຈຸດນີ້ອອກໄປ ຢ້ານຈຸດນີ້ລະໄປບອກເຈົ້າໜ້າທີ່ ໄປບອກທະຫານມາລະຊິເສຍຫຼັກຊ້ຳນີ້ ຂ້າດັບສູນຊະ. ອັນນີ້ແມ່ນເຄີຍເສຍຫາຍໜັກ. ໃນນັ້ນແມ່ນກະໂຕມົ້ງເອງທີ່ຢູ່ປ່າເຂດພູດອຍ ບ່ອນຫ່າງໄກສອກຫຼີກນີ້ ມັກເປັນອັນນັ້ນ. ໃນເມື່ອເປັນອັນນັ້ນ ເຂົາຈຶ່ງໄປຖ່າຍທອດເອົາຮູບພາບທີ່ເຂົາດັບສູນເປັນຄອບຄົວໃນນັ້ນ ເຂົາມາຕັ້ງເປັນບັນຫາປີ້ນໃສ່ລັດຖະບານ ເພື່ອໂຈມຕີລັດຖະບານລາວ. ສຳລັບຂ້າພະເຈົ້າເປັນຄົນມົ້ງ ແລະກະຊີ້ນຳວຽກງານຊົນເຜົ່ານີ້ ອັນຮູບນີ້ຫຼາຍກວ່າໝູ່. ອັນນີ້ລະຂໍແຈ້ງຕໍ່ທ່ານໃນນັ້ນແຫຼະ. Hais rau nej sawv daws cov ua nom tswv, cov coj noj coj ua, ib tsoom Hmoob sawv daws. Nyaj nej yuav hnov yawg cov lus no tag lawm, nej yuav hnov yawg Loos Xab Phas, nws los xeeb xaj twb tsis yog pab thas thiab, tsis yog Loos xwb xwb. Nws cov lus no tag lawm, nej yeej paub txog hais tias nws cov lus ntawd lus zoo los lus phem. Cim thiab nco tseg, ntsia seb tus Tooj Ntxawg no nws lub neej yuav mus xaus rau qhov twg. Ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, ib nyuag Loos Xab Phas nws xeeb xaj no xwb tsis muaj qhuav dab tsi kiag, tiam sis nws hais lus rau peb cov Hmoob mas tsuj tuag nthi hauv av. Yog li no, kom nej sawv daws twb hnov tag, nej yeej paub tseeb hais tias yawg Tooj Ntxawg no nws zoo li cas. Nej sim saib seb nws lub neej thaum kawg yuav mus xaus rau qhov twg. Tsis ntev os, nws yuav tuaj txog nej teb chaws Amelikas tuaj thov noj, sawv daws yeej meem kaw qhov rooj nti txhob qhib qhov rooj rau nws los tsev. Hais rau nej sawv daws, tsis tas li, kuv hais ib qho ntxiv rau nej hais tias, kuv qhia nej sawv daws kom sawv daws tsis txhob ntseeg tej mab tej sua ntxiv lawm. Nej cov Hmoob nyob Amelikas, sawv daws twb mus kawm txawj kawm ntse, ua cas sawv daws pheej yuav ntseeg mab sua? Kuv muaj ib co npauv hias yuav qhia rau nej xws li ntawm no. Xyoo 1990 mus txog rau 92 ua ntej, lab thaj mas Nplog thiab Thaib no tau nqis maj tib yuav kaw lub xum pib nais, tsis pom qab yuav ua li cas li lawm. Thiaj li tso yawg Vas Nas Vaj, tam sim no Vas Nas no mas nws yog cov neeg nyob Lav Xaus, sab kheem Npus Lis Kham Xais. Vas Nas no mas yog khab naj kam mab kas phab, tab sis nws ua hauj lwm nyob rau hauv kheem Npus Lis Kham Xais. Yog Vas Nas no mas nws hais lus Nplog cuag Nplog xwb, ces thiaj tuaj mus ntxias peb cov Hmoob nyob rau tim xum pib nais. Ces thiaj tuaj mus ntxias Hmoob nyob rau tid ces ua ua ces yawg Vas Nas tseem ntxias yuav luag tau peb ib tug kwv tij Hmoob hais tias los Mes Kas teb los tua pov tseg thiab. Nplog hais tias yog Vas Nas no ntxias tau tus ntawd no ces tsuas yog ib tug Hmoob nyob Mes Kas no los mas ntes tau los ua lav tham rau tim Vees Cas no es hais txoj cai kom Mes Kas swb xwb ces Vas Nas ces lawv muaj ib lub tsheb yog nqi hnyav yog nim no uas 60 lab nyiaj Nplog pub Vas Nas. Ces txoj hmoo kuj tsis muaj, Vas Nas kuj tuaj mus ua hauj lwm kuj yog tsis tau li lub siab xav. Tom ntej no kom nej txhob ntseeg lawm na kwv tij Hmoob neej tsa. Yam khoom yus yuav noj yus ua ntawm yus tes yus thiaj noj thiaj qab. Tus neeg twg yus yuav ntseeg yuav tsum yog tus nyob ntawm yus txhais tes. Tsis txhob mus ntshaw luag noj ntshaw luag haus, txhob mus ntshaw luag lub dag lub zog. Tsis txhob mus muab tej nyiaj txiag muas tej mab tej sua tias luag yuav ua rau yus, kom nej txhob ntseeg. Nej twb paub hais tias xyoo 1999 lub 4 hlis ntuj, lawv ntes tau ob tug Hmoob Amelikas pem ciam teb uas pem ne, cia li los tom zos li, luag cia li ntes li ntes tej qaib tej npua, luag mam coj mus hlais ib daim zuj zus tuag lawm. Nej puas hlub kwv tij? Ua cas peb yuav ua tej hauj lwm khaws xyeem noj khaws xyeem haus li no? Kom peb tseg, npauv hias mob peb dhau lawm. Peb cov nyob hauv phas nais pas thej no uas khues paub Nplog lub qe no mas peb tsis xav kom nej ua li ntawd. Nej yuav ua tsum los cuag peb los ntsib peb cov coj noj coj ua cov paub tab hauv no, peb mam qhia Nplog lub tswv yim peb mam xyuas thiab muaj chaw txawb chaw rau. Nej puas paub hais tias xyoo 87, 88, xyoo 89 na, xyoo 89 nyob Mees Cab Mees Xais Xoom Npuas, lawv tso neeg mus ntxias nyob tom hav zoov mas, thaum no peb nyob khej Phij Xej Xais Xoom Npuas no mas nyob tom hav zoov nyob Phu Npiab ces tshuav ib tug Hmoob Hawj coj noj coj ua loj siab kawg nyob pem, ho nyob rau sab hav zoov tshuav ib tug hu ua Vaj Ntxiag no. Koj seb ne, Nplog tso cov Hmoob mus ntxias, ntxias kom los thawj Mees Cab tso, Mees Cab no tau los hais tias ntxeev tag nrho no los mas. Tiam sis mas yog nyob pem Phu Npiab ces ho ntse zog ces ntxias li cas los tsis los li. Ces thiaj ntxias tau ib co pub thawj thiab ib co Hmoob los, los rau ntawm Xam Nab uas Mees Cab thaum ub 1970 tawm no mas, nej tog tom no nyob mas nej hu tias yog Xum Kav Fwb no na, tab sis nim no peb muab ua Xam Nab Ngas, Koom Pas Xas Kas Xam Nab Ngas Mees Xais Xoom Npuas no na. Ces coj los rau hauv ces peb hais tias yuav ntxeev nrog no ces nej seb ne, lawv twb muab cov mos txwv no hau dej tag, cov mos txwv twb ces quav tag, lawv mam tseb rau cov Hmoob uas yuav los thawj ntawd thiab cov Nplog. Tus Vaj Ntxiag yuav luag los lauj, los ces mag kiag lauj, zoo qhov hais tias ntshe nws hmoov zoo nws ho tsis los. Ho cov pem Phu Npiab ces lawv yeej tso neeg mus pw mus ntxias npaum cas los yeej tsis tau li. Cov pem mas xwm hais tias tus neeg no mas ib txwm qus na, mas yeej qus ntxias tsis tau. Ces thaum kawg ces lawv cia li muab ntes tsuag tsuag tua pov tseg tuag tas, tshuav ob peb tug nyuag dim khiav rov qab lawm xwb. Tej no nej khuaj paub lawm kwv tij neej tsa, tsis txhob ntseeg leej twg. Yav no mus yog nej yuav ua Hmoob txoj hauj lwm, yuav hlub Hmoob, yuav los pab peb sawv daws, kom roj pauv roj ntshav pauv ntshav, tsis txhob ua dog ua dig, kawm tej no cia, txhob mus ntseeg tej mab tej sua. Mab sua luag kev pov hwm teb chaws mas luag tsis ua li peb ua na. Nej luag zoo ua tus dev uas noj tag tom neeg xwb, hais rau nej sawv daws kawm rau lub siab lub ntsws, kom nej sawv daws no tsis txhob luab ua dog ua dig, loj kom loj raws li thib xab dim kas moos tiag tiag, tsis txhob loj rau cov daj nqaim tawv tej tug niag txog siav qhi tsis tau hauj lwm dab tsi. Ntse kom ntse tiag tiag. Tsis tas li kom peb kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws thooj siab koom ntsws ua ib pab ib pawg. thiab kom tau ib txoj kev rau Hmoob, Hmoob thiaj yuav muaj lub neej hnub no los yav tom ntej. Kuv hais rau kwv tij neej tsa Hmoob nyob tag nrho teb chaws Nplog, hais rau peb tej tub tej ki txhua leej txhua tus, kom peb tseg txoj kev mus tua cov neeg nyob hav zoov hav tsuag na. Kom peb tseg tiag tiag, peb coj cov Hmoob los thawj rov qab mus tua, yog luag tsis coj peb mus peb yuav muab luag tua, luag coj peb mus tua tau peb tseem muab luag tua pov tseg thiab. Kom peb tseg txoj kev lim hiam no lawm. Nim no peb vam meej tau noj tau haus yog Hmoob Meskas pab peb xwb. Lawv txawm tsis paub tsis pom los kom peb qhia thiab lauj. Kuv txhawj Hmoob lub neej dhau lawm, hais rau kwv tij neej tsa sawv daws, kom tseg txoj kev los yuav nyuj yuav twm sib nraus nyob teb chaws Nplog, tseg txoj kev tam sim los muab nyiaj txiag xeeb xam los ua loos lees los ua kev lom zem txhua yam nyob teb chaws Nplog, nej yuav poob ciaj qhev ib hnub. Thaum luag ntsia nej loj hlob txaus luag tej lwg zog npab tuav zog tes ces hnub no nej suaj ntsiag kwv tij. Kom tseg hnub no mus. Tsis tas li kawg no kuv thov yawg hlob Vaj Pov koj yog niam yog txiv, koj hais ib co lus los rau peb Hmoob sawv daws, kom sawv daws yuav tsum ua cov neeg tseem ceeb, thiab kom cov neeg hav zoov hav tsuag yeej meem tawv qhawv ntxiv thiab hais rau nej. Nej tsis txhob nkaum xwb mas kuv ntsia nej na, yuav tsum tawm los tos kev tua, tua tej kev mus los tua tej pej xeem nyob qhov txhia qhov chaw thiab, kom xaab qhuas nruaj lob rau lub teb chaws Nplog nej thiaj no tau nyob tau. Nej nkaum xwb yuav tsis tau na. Kom sawv daws yeej meem ua khov kho, nim no tuav tiaj tuab phom khov kho nyob zoo tsuag ntshai ua tus dab tsi, nej nkaum xwb tsis tau. Tam no nej kev yuav tu lawm, luag muaj nyiaj muaj txiaj luag niaj hnub caum nej. Ho cov nyuag Hmoob no hnub no lawm tau kom tseg na. Leej twg tseem mus ua mas tus no mas hais ncaj na, peb yuav tsis npog los. Ces nej Hmoob nyob Meskas kom nej xyuam xim. Muaj nyiaj tsis txhob coj los pab tej tseem ua laj ua kam rau laj thab npas, txhob coj ua no tsis zoo na kwv tij neej tsa. Sawv daws thooj siab koom ntsws ua ib pab ib pawg kom peb Hmoob muaj noj muaj haus lub neej no los yav tom ntej. Ua ib pab ib pawg sawv daws tso tej kev phem tsis zoo pov tseg. Yam nej muaj phem tso pov tseg rau peb kawm, yam peb ua phem rau nej tso pov tseg los tuav tes ua yam zoo, kom Hmoob nyuag zoo ib tse Hmoob xwb, sawv daws thiaj noj tau nyob tau. Tsoom kwv tsoom tij, kwv tij neej tsa thoob plaws qhov txhia qhov chaw, kuv hais tuaj rau cov Hmoob tag nrho kom sawv daws hloov siab hloov ntsws hnub no lawm tod ua qhov kom zoo qhov kom yog. Kwv tij neej tsa Hmoob, xyoo tshiab tuaj kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo. Yog kuv cov lus muab nej tso qhov twg tsis zoo siab kom hais los rau kuv tus tswv nyob rau nroog Daj khuem Xias Khuam teb chaws Nplog. Kuv ua tus lav phij lav xoj txhua tsav txhua yam tag nrho, qhov twg ho yog kom nej khaws thiab kawm cia.